A lo largo de la historia, frijoles con arroz, este género musical ha tenido a muchísimos exponentes importantes. ¿Qué dice la buena vida, frijoles con arroz? ¿Cómo se encuentran el día de hoy? En esta ocasión nos encontramos visitando el barrio mágico Jalitic, aquí en Jalapa, Veracruz. Y es precisamente aquí donde se está llevando a cabo la 9ª edición del Festival de Salsa, Como Suena la Clave. Yo te traigo esta bomba puertorriqueña. En este Festival de la Salsa se estarán presentando orquestas muy importantes. Está la Orquesta Tradicional Moscovita de la UB, estará la Orquesta Bantú, la Nueva Salsa, también va a estar la Orquesta de las Flores y una orquesta sinfónica que estará interpretando unas piezas musicales totalmente salseras. Sin duda la salsa se ha vuelto hoy en día un ritmo muy popular, pero no debemos olvidar que este ritmo afrocaribeño nace por ahí de los años 50 con todos los inmigrantes que llegaban de Cuba, de Puerto Rico, Santo Domingo a los Estados Unidos, principalmente Nueva York. Sin embargo, por ahí de los años 70, Johnny Pacheco y un productor muy importante de los Estados Unidos se juntan y le dan el nombre real, lo que conocemos hoy en día como salsa. No debemos olvidar que la salsa proviene particularmente de Cuba, pero este ritmo afrocaribeño es una mezcla de otros tantos, el cha-cha-cha, el mambo, el son cubano, entre otros. A lo largo de la historia, frijoles con arroz, este género musical ha tenido a muchísimos exponentes importantes. Tenemos a Willy Colón, tenemos a La India, Celia Cruz, Rey Ruiz, entre otros. ¿Y quién no ha escuchado una buena canción de salsa alguna vez en nuestras vidas? Música, te traigo música. Nos encontramos en Jalapa, Veracruz, disfrutando de este maravilloso evento que sin duda marca un parteaguas en cuanto a las fiestas de este género. ¿Y qué me pueden decir de la salsa? Este ritmo afrocaribeño que sin duda ha conquistado los corazones de cada uno de nosotros. Tenemos muchísimos exponentes importantes, muchísimos artistas que sin duda ponen en alto todo el nombre de este género musical tan importante. Y la comida no puede faltar en este tipo de eventos, frijoles con arroz. Aquí a mis espaldas tenemos todo tipo de antojitos mexicanos, tacos, pambazos que son muy tradicionales de aquí de Jalapa, y pues nos encontramos en la 9ª edición de este Festival de Salsa aquí en Jalapa, Como Suena la Clave. Me parece muy bonito ya que hay mucha gente, muchas luces y además hay muchos puestecitos en donde puedes comprar que la garnacha, que el hot dog, que la hamburguesa, y también ahorita estuve bailando con mi mamá y con mi papá y por ahí mi mamá me compró una manzana de caramelo.
¡Épale! Pues con esto terminamos el video del día de hoy, frijoles con arroz. ¿Qué tal les pareció este festival de salsa? ¿Les gusta bailar este género musical? La gente muy amena, todos muy divertidos bailando al ritmo de la salsa. La comida y el ambiente genial. ¿Qué tal les pareció este evento? Recuerden que siempre pueden dejar su manita arriba, sus comentarios en la parte de abajo y suscribirse al canal. Ah, y no olviden que nosotros somos Frijoles con Arroz.